Salatu. Ini ada apa lu siang-siang masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Galak lu. Dibayar suruh galak. Lu mau apa? Bang, ini hari juragan gua obong onyong. Bang, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gua gedung sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayamnya Bang Reja merang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang, saya awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Reja sama orang tua basete rombongan bikin ngagetin ayah sekeluarga Bang minta dimaafin. Bang, kalau kata juragan gua sama orang kampung sini, kalau soal maafin soal gampang. Bang, tadi juragan gue bilang jauh-jauh ke rawa buaya, tetep jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue pengen tahu, gue pengen tanya maksud dan tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau berenang di dalam? Mau ngapain lu? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ya. Ini air datang sama Bang Reja sama orang tuanya udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Reja sama nyambabenya tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Tanya sendiri dong, oh. Dah. Gua tonjok lu. Lah ibu enak banget di sini adem. Makanya curang banget. Iya, dia ketawa-ketawa aja. Tanya lu juragan-juragan lu. Ya, Bang Reja mau ngapain maksudnya? Nah, Bang Reja. Jelas lu. Ya, Bang Reja senyum aja. Bang, ngapain? Suntik. Oh, persuntik. Oh, persuntik. Persuntik. Lu katanya mau suntik apa? Mau ngapain? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Reja berlari-lari. Kalau bukan lantaran pos Saskia kakek bakal nanti Bang Reja datang kemari. Saskia? Iya. Saskia siapa? Nah, di sini Saskia banyak, lu yang jelas. Nama aslinya Bang? Nah. Rizky Fajri. Oh. Tak dulu Bang, untuk panjangan. Gue bingung. Gue kakak apa? Oh, anak Bapak Jakir. Oh, anak juragan gue? Iya. Nih lu bilangin nama juragan lu. Kenapa? Bang, kagak salah di lemari. Tak rusak don kuncinya. Terus? Kagak salah Bang Reja. Jauh-jauh dan kembali tapi si anak juragan gue yang punya. Ya, lu. Siapa? Manye tolol. Nanya lu. Pulang lu. Enak aja pulang. Jangan. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya pos Saskia udah ada punya, kalau Bang Reja demen sampai mau ngalangin. Ya, ngotot Bang Reja. Bekeras. Di kampung dia kagak ada perawan. Cabe-cabean gitu banyak. Sampai apa? Bentol-bentol tolol. Ini bego kalau mau. Nanya mulu. Mau apa? Pengen masuk ke pelaminan. Di sini yang kan perawan. Nenek-nenek. Lu colek berurusan. Oh, memang. Gua sama gue. Diam. Gila. Begini banget nyari duit. Panas-panasnya ketawain. Pulang lu. Ogah. Lu tau ngotot. Bekeras ini hari. Yang mau kawin siapa? Bang Reja. Kenapa yang ngotot? Dibayar bego. Ngotot. Kenapa tampar aja sih, Dan? Kenapa? Sakit bego. Udah panas makin panas. Biarin aja. Oh, Bang Reja ngotot pengen masuk pelaminan. Bang, kalau kata orang Betawi hujan duduk datangnya musiman. Dia sedang pada bulan Asyura. Jadi, kalau Bang Reja pengen di pelaminan, lu kudurin juragan gue Bu Jawara. Hei, lu minggir. Pelan-pelan tuh menunjuk. Lu minggir. Yuk yang traktor ya. Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya Kali Semarang. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Cukup, aspalnya keras banget. Gue nahan panas tolong. Biar tapi main kapalan. Iya lu. Punya tanam bang, tanaman sawi, badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Videoin yang benar. Cukup. Ketawa. Dikit banget lu. Biarin aja. Ini ada gue yang turun tangan, minggir lu, badan lu bokabel. Lu kecil, maju lu. Lu yang lawan gue. Ya iyalah, kenapa lu? Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Ngantar juragan duduk bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Oh. Dihambal. Hambalnya gue bolong. Diubin. Ubinnya gue bongkar. Mana lu? Ntar ada duit. Lu main-main aja gua mungutin. Lumayan lu buat jajan. Ini bayaran udah mahal. Matre banget lu. Udah lu lanjutin. Buat beli bensin. Jujur banget ya. Dudukin di ubin. Ya ubinnya kan gua bongkar. Nggak bisa, Ji. Gua masukin kamar. Gue ngikut. Apa lu? Lu ikut-ikut aja. Ya bodo amat, gua mau ikut. Ngapain sih lu ikut? Mengintip. Intipin aja nama lu lagi kencing. Apaan? Apaan bilang? Nama lu lagi kencing. Kurang ajar lu. Sakit dong, Ngok. Lu dua tangan sih. Ntar lama-lama berantem lu. Kurang dua tangan. Juga bilangin sama lu nih. Iya. Duit mulu. Bang, Jakarta tempatnya macet. Iya. Lahan kosong di daerah Cilincing. Oh, Bang Reza gue liatin mukanya pucat. Iya. Pasti dia lagi nahan kencing. Parah lu, ih. Juragan ini jelek-jelek. Parah lu, ih. Kenapa? Iya emang bener apa kata lu. Lahan kosong di Cilincing. Iya. Tembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue bukan lagi nahan kencing. Terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Iya. Ngapain buat tar malam, Ji? Ya, biasa main. Main apa? Tapi main lu. Main catur. Ngurus aja pikirannya lu. Tahu. Sekarang jangan kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di mari. Ya, lu ngajakin gue main kepintaran? Ya jelas. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Ayam apa yang bikin kesel? Ayam lari. Salah. Ya ayam lari lah. Ayam mau dipotong lari. Salah lah. Ya apaan? Mana ada yang kesel gimana? Tahu ngaco lah. Ayam habis. Lah ayam habis? Ya lagi nasinya masih banyak, ayamnya habis. Ya. Oh, ada-ada aja lu. Bego apa sih? Kalau ayam tadi yang bikin kesel. Ini tadi lu tebak-tebakan hewan. Iya. Sekarang gua mau tanya sama lu. Ah. Gajah kawin kenapa nggak boleh ditontonin? Ya takut direpak kali. Ya salah. Ya emang takut direpak ih. Ya salah lah. Lah terus apaan? Ya karena kalau yang nontonin dia anaknya mirip dia. Padahal lu kayak gajah. Nah, deh, jangan pakai lama-lama dah. Iya. Bang duit jigo pasang daduk pukul tang-tang kayak termek. Nah, dua jago pengen diaduk kita tonton rame-rame. Nah, tuh. Pegangin. Dah, dah. Oh, sengaja bego. Tapi lagi. Lempar-lempar aja lu. Ayo. Mana lu? Tuh, tuh, dah. Nah, tuh, nah, tuh, tuh, dah, dah, dah. Nah, terus? Ayo mana? Ayo mau gimana? Ya, gue tahu lu. Lu lupa ya, bego. Iya. Lupa-lupanya gue jangan digampar juga, Ji. Gue sebulan nggak main lupa, tolong. Wow. Udah lanjutin. Mana gamparan lu? Kebanyakan libur. Nih, tuh, tuh, dah. Mau gimana? Tuh, ayo. Nah, nah, dah. Yes. Loh, apa, Ji? Sakit dong. Lu mainnya jangan pipi dong. Merah bisa gue. Tapi untung gue lagi nahan berak, masuk lagi tainya. Udah aja lu, ayo. Ayo ulang di mana tadi? Mau lu dari mana? Dari tadi aja kesian gue lihat lu jatuh. Dari sini. Nah, tuh. Nih, gue masuk tuh. Dah, tuh, tuh. Ayo, tuh, tuh, dah, tuh, dah. Nah, wah, dah, satu. Ayo lanjut. Digampar. Parah mainnya gamparan. Aja kalau maju ya. Oh, banyak loh nggak ambil tuh. Kasihan ayo ambil. Keluarga lu lebih susah deh gue ambil. Ada duit. Lama banget sama duit toka diambil. Ayo. Labi-labi ntar. Bagus ada gue lu. Buruan dah panas. Tuh, dah, tuh, dah, das. Sini lu. Asal, demi Allah pala gua kededak beneran. Nggak bayar lu bego. Gimana gue aduh. Bagus rambutnya tebel. Udah jago-jago lu udah pada kalah, kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Ada gua udah bonjok bego. Pulang lo. Ogah pulang begitu aja. Ngotot lu. Jangan pakai lame-lame. Terserah lo. Karena waktu berharga semenit bagi gue. Dah. Waktu berharga sebagai lu. Iya. Kalau istilah orang negeri bilang, I'm Prince of Pentrot. Bego. Cuma ngomong Inggris lu tau lo. Nggak ngomong. Ya lu. Ambil. Ambil. Lu susahan lu hidupnya. Gua belum punya anak, udah punya anak. Ayo, berarti. Kemarin gue liat anak lu nyusu tetek kucing. Ambil. Ambil tuh. Nah iya kan, SKM 5 tuh bego. Pulang lo. Apa SKM? SKM 37.000 kurang 7.000. Ayo, tambahin cepat lah. Lu belakangnya mau biasa main matre lu. Gimana dah? Terserah lu. Terus? Bang, tadi sebelum jalan, kalau kata bini gue, patah. Lu jangan pulang sebelum berantem. Pulang lu. Papa itu. Emang bini gue manggil papa, tolong. Dia mau manggil pipi ke bego. Ngapain lu yang ribet? Gimana dah? Terserah lu. Hah? Pulang lu. Wah, lumayan gocap nih. Cukup. Wah. Ya 900 gram. Nggak ada gocapan apa? Cebanan mulu. Cebanan mulu. Oh tenang no, babanya lagi rokok-rokok kantong no. Wah, mau nyawer babanya. Hah? Babanya mau nyawer. Bijinya nekuk. Ya, nyawer. Bego. Ada. Lu ngeselin lu. Lu lagi. Bang, kenapa? Lari-lari. Cepetan lu. Gua tahu nih. Dengerin. Nyawer 200. Kenapa? Takut dicela lagi. Lu celah dikasih 400. Kenapa lu celah? Pegang Ji. Lumayan nih. Bini gue beli kutang baru nih. Pulang lah. Oke. Bang, lari-lari di siang hari. Terus kembang hitam belum tentu mati. Jadi ya tadi gue di pojokan kolam renang, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Coba jongkok diri. Kagak bisa tolong. Jongkok gigot. Ini gerang banget ya, Bu. Oh, nasi angus. Bukan ada masak. Tahu, mama ini mukanya pada berminyak. Kepanasan. Bagaimana dah? Ya terserah lo. Jangan main kekerasan, kita main kepinteran juga. Apaan? Sekarang gua mau tanya nih lo. Apaan? Hei, ada supir bus 40. Supir bus 40? Iya. Terus? Aku lupa. Nih, bicara bus. Gue tanya lu bus. Ngape? Mobil-mobil apa yang supirnya banyak? Nah, bingung kan lu? Dari dulu supir satu doang, Ki. Mobil-mobil apa yang supirnya banyak? Mobil apa aja? Satu. Truk gandeng? Satu. Mobil apa yang supirnya banyak? Mobil bus penjemput supir. Supir semua penumpangnya tolong. Udah kan lah. Mobil apa penjemput supir? Oh, lu udah cepet aja berantem. Jalan-jalan ke tepi rawe, makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Maluin lu. Biarin aja. Bener katanya makan kue satu di bulan Maret. Terus makan di jam berebutan. Nih, biar kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ilmu, ternak monyet. Halo, lu. Banyak nanya lu. Udah jangan pakai lama. Ya udah panas. Silaturahmi bukan hanya lebaran. Kalau perlu setiap hari dan sadaran. Menang kalah kakek jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Bayaran mahal. Apaan sih? Gila banget ya. Udah kesel gue. Ya berantem. Kesel bego. Tawa lu bego. Dah, lu jalan. Pulang. Ayo. Gaya banyak kaya lu. Nih pegangan. Marawis pelan banget bayaran gope. Tahu bego. Gak tahu. Lu aja bego. Kenapa? Jalan jam 6 Mang Kiki kita main jam 10 gua tonjok lu. Akad nikah jam 8, jalan jam 6 gak tahu jam 10. Gua udah berjemur tolol. Gara-gara lu nih. Gua gak sarapan. Gua sakit. Hah? Hah? Apa mukul? Lu yang pukul gua yang tangkis. Gua kata berhenti lu. Berhenti. Emang ngapa? Lu kata gua topeng monyet. Iya buat diem lu. Bang pakai musik. Baru. Gua enggak. Hah? Badan. Hah? Eh, Buset. Beko. Ya nangis. Tambah gangsek itu hidung. Bukannya nangsen. Kenapa? Lu bayar gua berapa duit? 4,5. 490.000. Ini mate buta jadi sejuta. Satu kebanggaan jadi orang buta. Kecolok buta bangga. Supra buta nyanyi. Supra nyanyi diem aja Den. Mempel yang pintu buta nih ibu gua bacok. Bego banget lu. Ayo udah. Bilang kecolok beneran demi orang. Udah sengaja. Kan itu udah sengaja lu beneran. Nah, tahu lu nyebur bego. Tahu lu belum siap gua mau nyebur. Ini yang pintu paling bego di sini nih. Nyebur lu. Hap. Tes. Hah. Ah. Ah, tuh aduh. Buset sakit. Gitu lah. Ayo. Hah. Ah, dua. Lu kurang ajar lama-lama Den. Ngapa sih? Gua kan pimpinan tolong. Kaki lu kepale. Aduh, kurang ajar. Enggak, kirain gua pas gua tendang perut berbalik habisnya. Kepala. Kan kepala gua dipitriin. Petra. Pulang lu. Eits. Hah. Hah. Tuh, bisa gak? Pegangin baik, pegangin. Lu jangan songong lu. Lu bisa gak? Di depan juragan lu jangan muter-muter golok. Juragan gue, jangankan golok, ular. Dipegang. Dicatek tolol. Lu berapa golok lu muter-muter? 1. Nih lu liat gue udah golok. Gue minggir. Lu jagain sini. Jadi, andai kata satu golok, nuncuk pengatas apa tanggung jawab? Gue paling depan. Ide yang benar. Nih lu lihat. Bukan orang bego gue. Gua tanya sama lu. Ini apaan? Golok muter. Perut muter. Lu bego. Golok lu gua ambil sekarang. Orang pintar kalahnya orang tolol. Keren. Ya dulu. Hop. Lu minta banget nyebur deh. Gua gue nyebur malu di Biar aja. Garing lu garing. Ya kan angus kan tuh gitu aneh gorengan garing. Lagi nontonin. Udah bagaimana dah? Bagaimana aja? Ini hari jangan pakai lama-lama, Bang. Ya, terus? Ini hari jangan pakai bercanda-bercanda di depan gua. Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Terus? Terus-terus aja. Mau gimana? Gimana jadi? Oh, gimana jadi? Iya. Bang, kalau kata orang kampung sini, Bang bilang, "Bang, cucian kering." Kamu yang benar, bego. Lu kalau pasang benernya penjawara. Aku emang begitu. Kayak banci lu tolong. Sekali lagi gue dua kali gue bilang, mendingan lu balik cari perawan di kampung lain. Oke. Oke. Iya. Bang. Yang bener kayak. Kalau begitu. Iya. Kalau begitu mau nggak mau buaya di dalam telaga. Ya. Itu buaya bakal mati dalamnya. Lu centeng muda di depan gua tentunya jangan banyak gaya banyak laga. Sekali nginap bisa mati bisa hilang nyawa. Jangan lame-lame pelite subuhnya hitam dipasang buat penerang. Gimana? Ini hari jangan banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal menang. Oh. Tahu lu menang gue. Kalau gua jago. Kolak lu tuh. Gimana Pak Kiki? Gimana ngambilnya tuh goblok? Lu begini-beginian aja. Bang, lu nggak sekabang tuh dapetin orang kampung sini. Ya. Bang, kalau kata juragan gua tadi pesan, Bang, harus pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gua nggak pengen punya mantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Ayo Ustadz Ile. Wah, lu mau kayak tadi? Cepet sekilo 6. Assalamualaikum ya abil kiram. Jinna jami'a li ghurabati hadha fil majlisi uqdatun nikah faqablu bitarhim wa sururi birahmatika ya arhamar rahimin. Gimana Pak Bagong? Bang, kalau kata Bapak Jakir soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Bang Jakir cuma bilang, mangga buka sembarang mangga, buah kini dalam alapin. Bang Abu Katrat bangga, calon menantu Bang Reja yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan, putar rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.